Lu berdua ngomongin gua. Ini lu lagi ngapain berdua? Ngobrol baik. Itulah, dia pusing palanya katanya. Pusing apaan abang, Lay? Gua pusing, John. Bini gua lagi marah-marah mulu. Marah-marah apa? Gua suruh ngajarin bahasa Inggris anak gua kagak ngerti. Bahasa Inggris aja lu kagak bisa lu, norak lu. Emang lu bisa? Kagak. Nggak tahu. Om, kalau di Amerika, gua bingung, Om, bocah sono. Pinter-pinter banget bahasa Inggrisnya. Makanannya apa ya, Om? Iya lah ya, sama bocah sono kecil-kecil pandai-pantas banget ya bahasa Inggris ya. Menurut lu gimana, John? Iya, dan menurut lu gimana? Lu kok gimana sih lu berdua? Lah emang orang Amerika mah ngomongnya bahasa Inggris. Bung, nanya sama si Jono mah ribet ya. Iya ya, kalau itu mah gua juga tahu. Maksud gua kan Amerika sama Inggris kan beda negara. Iya, John. Bener kata si Jiung, orang Amerika yang ngomongnya harus Amerika. Bingung gah ngomong sama orang udik mah. Gue lah, daripada ngomong ngalor ngidul nggak ada artinya. Gue mau jual batu cincin nih. Emang masih musim, John? Tahun 2023 batu cincin sekarang? Masih lah. Ung, mau lu? Apa khasiatnya, John? Batu cincin? Lu lahir hari apa lu? Dua. Gua malam Minggu, John. Gua malam Jumat, John. Ini batu cocoknya buat yang lahir hari Minggu. Kalau buat hari Jumat mah jangan. Kalau yang buat malam Jumat mah bahala, bye. Ah, yang bener lu, John. Ya nih, bener nih. Nih. Buset deh, sakit, John. Tuh kan, bahala lu kan. Lai, lu nyolong sendal gua ya? Kagak, Joy. Lu dari musola kan? Iya. Lah itu sendal gua. Deh, tuker, Joy. Ah, PA lo, sini. Tuh kan, Lai, bahala lagi lu. Ung, emang ini gua cocoknya buat yang lahir hari Minggu, Ung. Nih, lu mau ngetes nggak? Nih ya, gua ketok kepala lu nih ya. Lu pasti dapet cewek dah. Ah, nggak percaya gua. Ya, ilah lu mah. Mau nggak coba? John, kalau batu itu cocok buat si Jiung, gua bayar lu cepet. Buset, nantangin gua lu, Lai. Tuh, duitnya. Coba, John, tes. Oke, Ung. Nih. Aduh, sakit, John. PA lo. Ya ilah pakai diomong. Lu mau dapet cewek nggak? Ayo, ajak saya yuk. Mana? Ah, udah anterin aja dulu yuk. Boleh, siapa takut, ayo. Tuh kan, Lai. Si Jung nganterin cewek. Ini berarti duit buat gua, Lai. Bener juga lu, John. Lu kagak percaya sih sama gua. John, jadi gua bayarin. Mau lu bayarin? Ya, cepet. Ya, siap nih. John. Oke, Ung. Ya, thank you ya. Sip. Nah, gua demen nih. Jadi warga harus kompak nih rondanya. Lai. Ih, Teh, sama ronda malam Jumat, temennya malam apa? Malam Sabtu ini mah, sama kemarin malam. Malam ini mah kirain si Joy sama si Mayor. No, pada malas datangnya. Lah, gua kira giliran lu pada ronda. Bukan, Teh. Bukan pikiran saya. Ngapain lu? Batu. Kayak kenal gua batunya nih, Om. Coba lihat, Om. Ya, gila si RT dah. Kayak gua kenal nih batunya. Ah, sotoy, Teh, ah. Ya, gua pulang dulu lah, Teh ya. Udah malam banget, Lai. Masih, Om, ya. Pulang dulu gua. Bener, Om. Itu kayak gua kenal batu dari si Jono lu ya? Iya, lu bayarin sama dia. Lah, ini mah batu masakan, Om, dari gua dia. Buduk. Oh, bener, Teh? Lah iya, gua kasih dia. Tipu lu, Om. Ketipu lagi bayar gua sama Jono. Brengsek banget udah. Lu percaya.